Deireadh na bliana a bhí ann. Bhí na daltaí ag freastal ar an rang Gaeilge. Thosaigh an múinteoir Gaeilge ag caintleo faoin toghcháin do Scoláire na bliana. Rinne sí cuirsias ar Sraith Scoláire na bliana. Dúirt sí leo go raibh sé de dhúlgas orthu smaoinemh sula gcaitheadh vóta. An ládór gcionn bhí an toghcháin ar siúl. Scrín na daltaí ainm an Scoláire a bhí ránathe acu ar bhilleog. Rinne siad líne, agus chuir siad a vótaí i Mosca. Bhí an múinteoir Gaeilge freagrach as an toghcháin. Ag deireadh an leigh, d'oscail an príomhaide an bosca vótála in oifig na scoile. Leas sé na vótaí amach ar deisc an Nótaí. Thosaigh an múinteoir Gaeilge ag comhaireamh na vótaí. Ar an luan, bhailligh na daltaí i halla tionóil na scoile. Tháinig an príomhaide agus beirt mhúntóirí amach ar an ordáin. Bhí corann Scoláire na bliana ar cheastáin i lár an ordáin. Dúirt an príomhaide go raibh tura an toghcháin aige. Dógraigh sé gurbí Sandra ní chealaí an búiteoir. Thosaigh gach duine ag bualadh bosa. Cheas Sandra agus rinne sí a bailach chuig an ordáin. Bhronn an príomhaide corann Scoláire na bliana ar Sandra. Bhí aine an domhain ortí. Bhol sé Sandra as a cuidibre ar son na scoile, as an gcuidiú a thug siad an na múinteoirí agus na daltaí, agus as a thumpar go ginearálta. Dúirt sé go raibh an gradam tiltte aici, agus rinne sé comhghairdeas lei.